Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Para bapak, ibu dan saudaraku jamaah Masjid Baitul Arqam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah selalu dan senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena sampai pagi yang penuh barokah ini kita masih dikaruniai oleh Allah nikmat yang luar biasa, yang tidak setiap orang mendapatkan nikmat yang luar biasa ini. Berarti kita ini adalah orang-orang yang sengaja dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan nikmat yang luar biasa, yaitu nikmat Allah yang berupa iman, Islam, kesempatan serta kesehatan, sehingga pada pagi yang penuh barokah ini kita bisa bermuajah, bisa berkumpul bersama untuk bersama-sama ngaji bareng di pagi yang indah ini. Semoga kedatangan kita di sini dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang berbahagia, saya pertama kali datang ke sini, makanya izinkan saya untuk memperkenalkan diri dulu. Nang Kertosono tuku duren karo tomat. Aku Pak Jono wonge keren koyok Raffi Ahmad. Saya ceramah di mana-mana tidak pernah pakai gamis, saya tidak pernah pakai surban. Ya, saya ceramah di mana-mana selalu memakai baju batik. Mengapa saya pakai baju batik? Karena ada 3 faktor yang menyebabkan saya pakai baju batik. Yang pertama, batik itu adalah asli buatan Indonesia, made in Indonesia, dan saya sangat cinta Indonesia. I love you full Indonesia. Yang kedua, batik itu singkatan dari 5 huruf, BATIK. Kepanjangannya adalah B bikin, A aku, T tampil, I istimewa, K keren. Jadi batik bikin aku tampil istimewa dan keren. Yang ketiga, saya memakai baju batik mesti celana panjang saya warnanya hitam, selalu hitam. Maksudnya adalah celonone ireng, klambine batik, masih wonge ireng tapi menarik. Bapak Ibu yang berbahagia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saya senang sekali bisa hadir di tempat yang berbahagia ini. Apalagi Bapak Ibu kelihatannya luar biasa, gedang klothok jemblem diwadahi berkat. Masih Om Ripati jek ngantuk, hawane adem tapi tetap semangat ya. Makanya saya doakan yang hadir di tempat yang berbahagia ini, burenggo gowo baki, isine sak liter beras, gedang sak cengkeh karo nanas. Muga-muga sing teko saiki awake seger waras, rezekine akeh, utange kabeh lunas. Awake seger waras, amine biasa, amin. Rezekine akeh rodok banter, amine. Begitu utange lunas, masya Allah banter, amine. Berarti sing amine paling banter, utange paling akeh. Tapi ndak apa-apa Bapak dan Ibu, menurut survei wong sing utange akeh iku umure luwih dawa ketimbang wong sing gak duwe utang. Soalnya napa? Didongakno karo sing utangi. Ya Allah, jek dipati-patino wong iki ya Allah sadurunge utange lunas. Masya Allah. Tapi insya Allah jenengan rawuh kesini ikhlas untuk menuntut ilmu, ya wajar zuhhu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Jenengan nanti pulang dapat rezeki nomplok, dan insya Allah minggu depan utange lunas kabeh. Lek utange wis lunas, utang mana? Alhamdulillah, saking kepengine dawa umure. Tapi iku lho jenenge arek Surabaya, Surawani Boyo utang ya.
Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari terus bertambah ya, tahun bertambah, sehingga usia kita ini makin lama tidak tambah berkurang ya. Maksudnya usia kita ini semakin lama semakin berkurang. Memang secara matematika usia kita bertambah, tapi secara hitungan Allah usia kita ini berkurang. Bapak Ibu yang berbahagia, umur itu kan seperti es batu. Es batu itu digawe gak digawe, kena panas utawa kena adem, yo tetep ae es batu itu mesti entek. Artinya apa? Artinya banyu mencair. Usia kita juga begitu Bapak dan Ibu. Kita nih mau ngapa-ngapain, gak ngapa-ngapain, yo mesti awake dhewe bakal sedo. Makanya Bapak Ibu, mari usia kita yang sebentar di dunia ini kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Kira-kira Bapak Ibu yang hadir di sini sampun sepuh napa tasik timur? Masih muda apa sudah tua Bapak dan Ibu? Bapak-bapak masih muda apa sudah tua, Pak? Kalau orang tiang sepuh disebut sepuh itu soalnya nyesepe ampuh. Biasanya wong sepuh itu dijuluki tiang gerang. Gerang niku segere sampun arang-arang. Akeh loroi. Dadi kok mulai kena AC ya, nang omah mesti njaluk kerokan. Ya, gawane mesti minyak kayu putih. Bapak Ibu, kita nggak usah bingung dengan umur kita. Ya. Kita disebut tua kalau kita sudah memenuhi 11 ciri orang yang sudah tua. Lek wis 11 ciri iki ana nang awake dhewe, berarti awake dhewe pancen wis sepuh, pancen wis tuwa. Apa ciri-cirine? 11 eng, Bu. Pak, ciri-ciri yang sepuh iku ana 11 eng. Eng sing nomor 1, rambute wis ora ireng. Eng sing nomor 2, mripate mulai blereng. Eng sing nomor 3, kupinge mboten mireng. Eng sing nomor 4, sirahe gampang puyeng. Eng sing nomor 5, boyok lan sikile gampang kemeng. Eng sing nomor 6, cekelane wis ora kenceng. Eng sing nomor 7, lek turu gereng-gereng. Eng sing nomor 8, lek mangan ora nyamleng. Eng sing nomor 9, lek diajak omong ora mudeng. Eng sing nomor 10, lek delok wong ayu isoke mung mandeng. Kurang setunggal nopo niki? Ngapunten nggih damel bapak-bapak niki. Eng sing nomor 11 gawe bapak-bapak yaiku ngapunten cucak rawane sampun boten saged. Ya. Insya Allah bapak-bapak mungkin 1 sampai 10 yo, tapi 11 insya Allah dereng nggih, tasik jos. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makanya pada kesempatan yang berbahagia ini kita koreksi iman kita koreksi Islam kita. Apakah Islam kita ini adalah Islam yang sebenarnya, Islam yang paripurna, Islam yang kafah, atau Islaman kita ini masih Islam KTP saja? Banyak orang yang ngaku Islam, kelakuannya gak Islami, tapi KTP ini Islam. Jadi menelek sedo sing mlebu swarga duduk wonge, tapi KTP ini. Ya, banyak orang yang Islamnya setengah-setengah. Akeh wong sholat tapi jek nglakoni maksiat. Akeh wong tahajud tapi senengane ngucut. Akeh wong sing maca dzikir tapi jek seneng ngombe bir. Akeh sing maca wirid tapi jek seneng nganakno duit. Akeh wong sing zibaan tapi jek seneng tombokan. Akeh wong sing tadarusan tapi jek seneng rasan-rasan. Akeh wong sing sedekah tapi jek suka nglarakno tangga. Akeh wong sing jumatan tapi mripate jek jelalatan. Akeh wong sing sholat subuh tapi yo akeh sing selingkuh. Kira-kira jamaah Baitul Arqam wonten ta mboten niki? Wonten ta mboten? Jujur mawon. Mboten wonten nggih? Alhamdulillah mboten wonten nggih, tidak ada yang mengaku nggih.
Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, padahal Allah memerintahkan kepada kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fisilmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. He wong-wong sing rumangsa iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, mlebu nang jero Islam iku secara keseluruhan, secara kafah, secara paripurna, cincing teles dan jegur pisan. Jangan kau turuti langkah-langkah setan, karena sesungguhnya setan itu adalah musuhmu yang paling nyata. Jadi itu pesannya Gusti Allah. Jadi dia beragama itu aja nanggung, ya. Jadi cak durasim tatuk tali duk tali layangan, awak situ ilang-ilangan, totalitas. Hadirin, mari, mumpung Allah masih memberikan kita nafas, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, mumpung Allah masih memberikan kita nafas, kita koreksi iman kita, Islam kita dengan 4 pilar. 4 pilar inilah yang nanti akan kita gunakan untuk koreksi sakjane awake dhewe Islami wis temenan, wis kafah apa jek separuh-separuh. 4 pilar ini kita sebut dengan istilah pacul. Jadi 4 ini adalah bagian integral yang nggak boleh dipisah-pisahkan. Wong Jawa ngarani pacul. Pacul iku barang papat ojo sampai ucul. Lek pacule ilang, pacule ucul, kantun napane? Dohran. Arek-arek ngene gak ngerti wis ya. Ngertine karek danganane. Masih ibu-ibu paling jawabe danganane. Lah sing jawab danganane iku berarti wong kuntit. Lek wong desi itu mesti jawabane dohran. Dohran iku maksude napa? Dohran iku maksude ado saking pangeran. Dadi pacul barang papat ojo sampai ucul. Lek sampai ucul karek dohrane ado saking pangeran, artinya kita akan jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Apa 4 pilar Islam itu? Yang pertama itu ada yang mengatakan 4 pilar Islam itu adalah syariat, kemudian hakikat, thariqat dan makrifat. Tapi yang saya sampaikan saat ini bukan 4 pilar itu, tapi 4 pilar yang lainnya, yaitu akidah, ibadah, muamalah dan akhlak. Ayo kita mulai yang pertama. Yang pertama adalah akhlak, akidah. Akidah itu adalah bentuk keyakinan penuh, totalitas yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat tauhidnya, la ilaha illallah. Duduk Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Kaya, Allah Maha segala-galanya. Makanya Bapak Ibu, saking cintanya Allah kepada kita, sama seperti HP. HP kita nih kalau terus-terusan dipakai baterainya habis, harus dicas. Makanya Allah Subhanahu wa taala memantapkan akidah kita. Setiap hari minimal 17 kali Allah ngecas keimanan dan keislaman kita dengan kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah aku menyembah, hanya kepadamu ya Allah aku mohon pertolongan. Artinya apa? Kita nggak akan pernah minta pertolongan kepada selain Allah. Yang kita minta pertolongan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin, kadang-kadang kita kalau punya masalah nggak yakin, nggak njaluk nang Gusti Allah, tapi njaluk kepada yang lain. Misalnya pergi ke dukun. Bapak Ibu nate pergi ke dukun? Jangan nggih, ngapunten. Biasa dukun niku nggih, ngapunten. Jenengan rawuh muruki dukun, biasa dukun niku bawa air 1 gelas kemudian diminum. Setelah itu dengan aksinya dia akan membacakan mantra-mantra setelah minum air. Hong wilahing sekaring bawono, langgeng seker mayang, suradira jaya ningrat lebur daning pangestuti, semprong bolong, buntu alu, atos watu, gembuk tahu, cerot.
jenengan didoni lho saestu. Jenengan ngamuk tadi didoni dukun, gak kira. Nyuwun sewu lho nggih, biasae dukun niku mboten nate sikatan. Apa be kotak-kotak persegi panjang. Saya tuh kadang-kadang heran nggih, napa dukun niku kok disebut tiang pinter nggih. Jange ngawino anake ndolek dina, ayo nang wong pinter ngoten nggih. Napa Bu dukun kok disebut tiang pinter? Nggih. Soalnya sing teko niku tiang-tiang sing bodoh. Makanya pun dukun sing gak duwe jodoh, sing anake wis umure wis tua-tua, wis umur 40, 45 gurung duwe jodoh. Jalu nang dukun, Mbah. Ya apa ki, Mbah, umurku wis 45 gurung entuk jodoh, Mbah. Tolong Mbah dolekno. Ya nak, jok kuwatir. Dikei mantra-mantra supaya ndak ngetuk jodoh. Sir tut. Sing tak sir bakal katut. Tir podo irenge. Sir podo gendenge. Zaman saiki gak kelunan dukun jadul. Saiki nang paranormal. Ya, jenenge macem-macem. Ono sing jenenge Mama Loreng, Ki Joko Bodo, Ki Gendeng Pamungkas. Lho jenenge lho aneh-aneh. Saya jadi penasaran, kenapa kok mereka ternyata kaya raya? Ya, sekarang ada lagi tuh yang mana tuh Blitar itu, ya. Gus Samsudin ya. Itu teman saya, Bu. Jadi pergi ke paranormal, saya penasaran sakjane paranormal ku apa sih artine. Saya buka Bu di Kamus Besar Bahasa Indonesia KBBI karangan Profesor Dr. Purwodarminto. Tak dolei artine paranormal. Ternyata para iku artine setengah, agak rodok iku artine parah. Parabola, para setengah bola bunder. Parabola setengah bunder. Para medis, para setengah medis dokter. Para medis setengah dokter, bidan, mantri, perawat, suster itu namanya para medis. Paranormal, para setengah normal waras. Jadi paranormal artinya setengah waras. Lalak tiang setengah waras jenengan purukin lah jenengan tiang ngopo. Nah makanya gak usah nang dukun nanggone paranormal. Tangi Bu jam setengah 2, setengah 3, sepertiga malam. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalak asya ayyabasaka rabbuka maqamam mahmuda. Dan dari sebagian malam tangio untuk tahajud sebagai ibadah tambahan, dan semoga Allah meletakkan kamu di tempat yang terpuji. Loh. Jadi jam setengah 3, jam 2 ketika orang lain sedang tidur mendengkur, mundur-mundur kejegur sumur, kita bangun bermesra-mesraan dengan kekasih tercinta kita Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itu Allah nantang awake dhewe, kabeh turu awake dhewe tangi. Udauni astajib lakum, jalu onang aku mesti tak kabulno. Lho Gusti Allah nantang kados ngoten. Awake dhewe turu ae, ya. Diminta bangun oleh Allah. Pertolongan Allah itu pasti datang. Tetapi pertolongan Allah itu tidak akan datang terlalu cepat, juga tidak akan datang terlambat. Tapi pertolongan Allah akan datang di saat yang tepat. Cuma jangan yakin tangga gitu aja. Harus yakin. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan solusi, jalan keluar dari segala macam problematika kehidupan, dan Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Orang iman, orang takwa itu nggak boleh bersedih hati dan tidak akan sedih. Ketika rame kemarin kita kekurangan minyak goreng,
Ada seorang pejabat mengatakan, kenapa sih ibu-ibu kok antri minyak goreng? Kan makan buat masakan kan tidak harus digoreng, bisa digodok, bisa digodok ya. Makanya ibu-ibu kalau panjenengan damel UT-UT ya, aja digoreng, godok kenae. Ya, insya Allah mateng dadi jangan sob. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu yang pertama, akidah. Jangan pernah kita menyekutukan Allah, jangan pernah kita menduakan Allah, jangan pernah kita itu menyelingkuhi Allah. Wis njaluk nang Gusti Allah, jangan minta kepada yang lainnya. Akidah harus kuat, jangan terpengaruh oleh apapun. Yang kedua, nah kira tak cepet no. Soalnya bapak ibu wis ketokane gedang kluthuk diseleno kluwe, mripate wis ngantuk wetenge. Wis sarapan durung Bu? Pak, monggo dinikmati niku nggih. Bapak ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang kedua itu ibadah. Nggih. Ibadah itu hablum minallah. Mau tidak mau, nerima atau tidak terima, kita diciptakan oleh Allah nang dunya iki, nang alam dunya iki mek situ tok tujuane. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia selain untuk beribadah kepadaku. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, urip lan matiku hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bapak ibu rawuh ke pengajian niatkan karena Allah. Kalau para sunan mengatakan maca Quran angen-angen sak maknane, itu yang bener. Ojo sampai maca Quran angen-angen mangane. Insyaallah ndak nggih. Kita mulai bangun tidur lagi niatkan karena Allah. Kita menikah, kita sekolah, kita bekerja, kita kuliah, kita melakukan aktivitas apapun kembalikan kepada Allah. Rasa ikhlas untuk mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, panjenengan tadi ketika setiap hari ketika badhe sare, panjenengan donga ta mboten, Pak? Donga. Adik-adik tahu doanya menjelang tidur apa, Dik? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Dengan menyebut namamu ya Allah aku hidup, dan dengan menyebut namamu ya Allah aku mati. Seandainya kita waktu sare mantun doa kok sedo awake dhewe, insyaallah kita husnul khotimah. Karena kalimat yang kita keluarkan terakhir menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itu bapak ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Sampai turu loh awake dikongkon ibadah. Begitu kita bangun, kita juga baca doa. Cuma masalahnya wis jujur ae, isuk mang maca doa bangun tidur mboten. Jujur ae. Jenengan begitu tangi, begitu wungu sing dieling pertama nopo? HP. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, setelah itu kita baca doa, kembali lagi Allah tuh menyuruh kita ibadah, mengabdi kepada Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagimu ya Allah, mastur suwun Gusti Allah, Engkau telah bangunkan kami setelah kami Engkau matikan. Tuh. Sampai segitunya Allah. Dewe iki lah jangan lapo-lapo maca donga. Ya, mau hubungan suami istri baca doa. Ya kadang-kadang kita lupa. Ya malam Jumat gak maca doa. Bapak-bapak masih ingat doanya, Pak? Allahumma inni minal khubuis wal khobais. Ngoten nggih doa. Kok doa mal bu jeding. Bojone sampai duduk jeding terus mbok uyuwi ngono.
Allahumma janibna syaiton wa janibis syaiton ma razaqtana. Sampai segitunya. Semua aktivitas diminta oleh Allah, ingat kepada Allah, mengabdi kepada Allah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di antara semua ibadah itu, ibadah terbagi dua, ada maqdo dan ghairum maqdo. Yang makdo ini tidak boleh ditambah-tambahi atau dikurang-kurangi, karena yang makdo ini sudah paten dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ibadah yang paling besar itu adalah salat. As-shalatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Lek sampean ngerjakno salat berarti negakno agama. Lek sampean iku gak salat ngrubuhno agama. Jadi salat harus 5 waktu minimal. Gak iso Pak, opo gak iso? Wong saiki kakean alasan gak gelem salat iku. Gak salat duhur, takoki Mas, sampean kok gak salat duhur? Aku gak salat duhur karena banyak kesibukan. Mas, sampean kok gak salat asar? Aku gak salat asar karena masih dalam perjalanan. Mas, gak salat maghrib? Aku gak salat maghrib karena kecapean. Mas, gak sholat isya? Aku gak sholat isya gara-gara ketiduran. Mas, gak sholat subuh? Aku gak sholat subuh gara-gara bangun kesiangan. Lu kapan sholat itu? Ya, makanya orang zaman dulu ya, ketika belum ada mikrofon, manggil orang sholat tuh pakai beduk ambek kentongan. Apa kok beduk ambek kentongan? Kok gak trompet ae? Tetetetet wayai sholat utawa gawe gending dus dus ono beluk wayai sholat. Enggak, para wali dulu pakai apa? Beduk ambek kentongan. Tuh ono maknane. Kentongan tong tong deng deng tong tong itu ono maknane. Tong tong masjid jek kotong, masjid jek kotong, ayo ndang budalo masjid jek kotong kotong kotong, sing gak salat diobong gosong gosong. Deng deng masjid jek sedeng, masjid jek sedeng, ndang budalo masjid jek sedeng sedeng sedeng, sing gak salat gendeng gendeng gendeng. Ngamuk iku beduk banter-banter gak harus entek kok. Makanya kita harus sholat Bapak dan Ibu. Bedanya manusia dan hewan ya dari sholat. Lek dhewe gak sholat wis padha karo menungso, sakjane dhewe kewan tapi wujude menungso, utawa menungso tapi kelakuane kewan. Hewan hidup di dunia ini cuma 5 ek. Lho 5 ek. Lek dhewe kelakoni 5 ek tok gak pakai salat berarti dhewe kok binatang kok sapi. Hewan hidup cuma 5 ek. Apa ek iku? Siji, ek sing nomor 1 nyekek. Gak ngerti arek-arek nom-nom nyekek iku apa. Nyekek iku mangan. Binatang makan, kita juga makan. Ek sing nomor 2 ngetek. Turu, binatang ya turu, wae dhewe ya turu. Ek sing nomor 3 ngapunten. Nelek, buang kotoran. Ek sing nomor 4 tuwek. Ek sing nomor 5 matek. Nikmati entek. Lah dia kan padha ambek kewan kan. Makanya untuk membedakan manusia dan hewan, maka kita sholat. Gak iso ngaduk, monggo kali lenggah. Gak iso lungguh, ayo ambek sare sama tiduran. Tidur masih kesulitan, monggo pakai gerakan tangan saja. Pakai gerakan tangan juga kesulitan, monggo pakai isyarat mata saja. Ketap, kedip, ndak apa-apa. Gak iso gawe meripat, monggo pakai hati kita. Gawe hati jika iso monggo tonggo teparu diundang kabeh, wong iki adepno kulon wis wayahe dibungkus ya. Kurang ngopo Gusti Allah iku? Apike Gusti Allah lho kurang ngopo? Fabi ayyi alai rabbikuma tukadziban. Lho sampai ditantang ngono mbek Gusti Allah. Kok nikmat iki kurang ngopo sih nang awakmu? Di surat Ar-Rahman itu kalau saya hitung 31 Bu Gusti Allah nantang awake dhewe.
Ayo kurang apa aku sampai ngono lho Gusti Allah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mek dikongkon Gusti Allah ibadah terutama salat 5 waktu. Pirang menit sih salat itu? Lan jenengan tuh lebih seneng salat jamaah apa ijen? Gak enak Bu, jamaah iku suwi. Enak ijen. 2 menit mari. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu yang kedua. Yang ketiga adalah muamalah. Hablum minan nas, hubungan sesama manusia. Kita punya keluarga, kita punya saudara, kita punya umat, kita punya masyarakat, kita punya bangsa. Islam sudah mengatur ya apa caranya kita hidup bermasyarakat. Dalam Al-Quran dikatakan wa ma arsalnaka ila rahmatal lil alamin. Aku tidak turunkan Islam selain rahmat bagi seluruh alam. Jadi awake dhewe dadi wong Islam iku kudu ngasih apa? Rahmat. Makanya ketika kita ketemu Bapak dan Ibu, ucapan kita adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keselamatan, berkah dan rahmat dari Allah selalu terlimpah kepadamu. Di mana ada orang Islam, maka di situ pasti ada kedamaian, ada keselamatan, ada keberkahan. Makanya di seluruh dunia negara yang mayoritas Muslim, insya Allah agama lain aman. Indonesia mayoritas Muslim aman. Apa tahu tuh sampai gereja dibakar, wihara dibakar, pura dibakar? Oh enggak. Tapi kalau Islam itu minoritas kayak di India, di Myanmar ya, di Bosnia, dikuyo-kuyo Bu wong Islam. Jadi wong Islam itu bukan teroris, justru korban teroris, korban radikal, korban intoleran. Jadi gitu Bapak dan Ibu. Makanya kita pakai salam, nggih. Tapi jangan sampai kita pakai salam agama lain. Saya sing lagi ngetren salam agama lain. Shalom. Shalom. Ya emang artinya podo rek selamat, tapi ku dudu wong Islam, wong Yahudi. Ya. Shalom. Jawabnya ya apa? Salumi. Satu lobang rame-rame. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong Islam di mana-mana memberikan kemanfaatan, gak tahu resek-reseki kampung. Lek diundang rapat teko. Soalnya ada udur. Kadang-kadang diundang rapat gak teko. Begitu wis diputusno ngerowen ae. Apa hasil rapat kok koyok ngono? Sampai emang lapo gak teko iki kan. Iku resek iku, kakean protes. Ngomongnya akeh, gak tahu nyumbang. Ono jabake ini koyok ngono. Nggak ada ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wong Islam ngekei manfaat. Khairun nas anfa'ahum linas. Saapi-api menungso ya iku menungso sing uripe ngekei manfaat nanggone wong liya. Wong Islam iku Bu, gak ono sing medhit. Wong Islam iku loman. Kira-kira jamaah Baitul Arqam iki loman nopo medhit? Takmire deh, ketua takmire pundi? Gak hadir ya? Ketua Pak cabang nih, PCM Pak Masud ya, Masud deh. Nah, medit nopo loman? Loman nggih. Alhamdulillah. Tapi ngapunten kula mboten percaya. Ayo dites, lek bener-bener iki loman. Ana kota infak liwat, jebret ya. Nanggone saiki ana dhuwit kertas. Jenengan jabut katik ndelok jebret. Warnane abang, gambare Soekarno Hatta, tulisane 1.000. Kira-kira 1.000 iki mau mlebu kota infak apa mlebu sak maneh? Ayo jujur. Mlebu sak maneh lho Pak PCM. Joko meneh jebret warnane ungu, gambare I Gusti Ngurah Rai, tulisane 50.000. Mlebu kota infak apa mlebu sak maneh? Ayo jujur. Mlebu sak maneh. Ya kan?
Pak, bojoku iki kuli bangunan, Pak. Berangkate jam 8 mulai jam 4. Gajine 50.000. Lu dilebono infak kok nyimut. Jopo meneh jebret. Wernane abu-abu tulisane 2000 mambu lengo klentik. Wis 2000 mambu lengo klentik. Mlebu kota infak apa mlebu sak maneh? Kota infak. Alhamdulillah masih titik sing penting ikhlas. Jadi menilai jamaah Baitul Arqam mlebu swarga. Ojo kaget lek swarga panjenengan mambu lengo klentik. Ya. Ngapunten Bu, pengumuman Pak. Wong medit iku Pak biasane cepet mati. Ya tak kandhani sampean. Selapo gak gelem metu duweke. Misale ana Pak RT liwat nggawa map, ngene ku jantunge wis muni dok-dok. Waduh, Pak RT golek sumbangan iku. Donga dhek jenenge wong medit, Bu. Ya Allah, jok sampai Pak RT mandek nang omahku, mandek nang omah. Loh ternyata Pak RT mandek nang ngarepe omah. Waduh mandek, deg-deg tambah banter. Ojo melbu. Ternyata assalamualaikum, tambah deg-deg tambah banter. Jantunge. Monggo Pak RT, monggo mlebet nggih. Wonten kagungan kersa napa Pak RT? Ngeten Bu, kula mriki badhe nedhi sumbangan. Langsung dok matek kon ya. Makane aja medit-medit dhuwit gak digawa mati. Semerep mboten ciri-ciri yang medit. Ciri-ciri yang medit niku nggih, nanggone gapura iku ana pengamen. Langsung anake dikomando. Nak tutupen lawange, tutupen cendelone nak. Ana apa Bu? Ana wong ngamen lho ya kan. Jenengan Bu nggih. Kalau bisa itu ya kita latih anak-anak kita didik receh itu ya. Tekek di rumah nang umpluk nang ada apa ngono ben ana wong ngamen iku gak terus liyane ae. Sampean lewati. Gak duwe-duwe cilik. Aduh. Bisa diakno nggih niku kaleng ta napa niku begitu ana ngamen masih lagi gak jelas ya. Kadang-kadang lagunya gak jelas. Wis dikeki ae ngono lho ya. Di tempat saya tuh ya bendina wong iku ae ben jam 7 tak catet pisan. Paling ini jam 7 arek gawe klambi abang. Lu temenan. Soalnya di tempat saya tuh nggak pernah saya tolak. Alhamdulillah selama ini ada pengemis nggak pernah saya tolak. Kenapa? Sengaja saya sediakan apa? Kotak yang berisi uang kecil. Okay? Itu biar anak-anak yang ngambilkan, nggak apa-apa, melatih apa dermawan. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, sing terakhir, lah terakhir iki biasane padha nata bokonge iki. Ngerti lek terakhir jake buyar ya kan? Iya, memang harus dipercepat karena waktunya di jam 7 lebih ya. Soalnya ibu bapak-bapak ketokane bal bekel ditata rapet karo yuyu. Boyoke wis pegel, mripate sepet kebelet. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sing nomor 4. Sing nomor 4 yaiku akhlak. Budi pekerti. Gusti Allah ngutus Nabi kita Muhammad Rasulullah Muhammad SAW itu tujuan utamanya innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus ke dunia ini adalah untuk menyempurnakan budi pekerti yang mulia. Artinya apa? Seorang muslim itu harus punya akhlakul karimah, akhlakul mahmudah. Akhlaknya mulia, akhlaknya baik, bisa dijadikan contoh, baik ucapannya, baik pakaiannya, baik tingkah lakunya. Katanya orang Jawa, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Awake dhewe iki diregani utawa gak diregani ambek wong, tergantung ya apa carane awake dhewe ngomong, ya apa carane dhewe pakaian, ya apa carane awake dhewe bertingkah laku.
Saya kira delok ngomong jarang kita itu, anak-anak kita terutama Bu, itu menyebut asma Allah. Anak-anak kalau ulangannya dapat nilai bagus, apa nak yang kamu ucapkan nak? Yes. John, kamu dapat 10 John. Yes, yes. Jarang kemudian anak bilang alhamdulillah. Bapak-bapak lek ningali tiang ayu, jenengan sanjang nopo Pak? Ana wong ayu seksi Pak, bodine setulegi Pak. Saya muktur lemu ginu-ginu. Liwat ten ngajenge jenengan Pak. Jenengan sanjang nopo Pak? Alhamdulillah. Enggak dosa ndak. Kalau itu yang pertama kita lihat tidak berdosa. Lek dibaleni iku sing dosa. Alhamdulillah ya Allah, ajane Masya Allah Pak, Masya Allah, indah sekali ya Allah makhluk ciptaanmu. Langsung melengos, seret gitu ya. Kadang-kadang Masya Allah, seret ya segini. Ya Allah, gak didelok barang api, didelok dosa, akhirnya lah balik meneh. Allah irek gitu ya. Karena yang pertama nggak dosa, makanya bapak-bapak kalau melihat wong seksi, mumpung cek pertama sampai suwi-suwi no. Wih, cek pisan apa? Cek tanek dhisik. Ya ndak begitu. Aku ngajari ngono ya sesat aku ya. Ya, Masya Allah langsung gini gitu ya. Hati ini bergejolak gitu ya Allah, eman ya gitu. Makanya orang masuk Islam itu berat. Seperti pegang apa bara api, dicekel awe dewe kebakar, diculno direnggangkan akan lepas. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhlak ini yang harus benar-benar kita jaga. Coba anak-anak ucapan sekarang apa yang terkenal? Yang sekarang lagi ngetren lagi terkenal itu ndak Islami. Contoh, gak bahaya ta? Iku ucapan lagi viral iku. Awakmu meneh gak nang omahku ta? Apa bengi-bengi? Gak bahaya ta? Lho ya akhirnya gak bahaya. Lho sadurunge gak bahaya ono meneh kalimat sing lagi viral. Kamu nanya. Kadang-kadang muangkel. Satu punya tetangga anaknya kecil, usia 5 tahun. Duk, bapakmu duduk. Kamu nanya. Kurang asem ya. Ya Allah. Sadurunge kok meneh. Sadurunge aku nanya kok angel. Angel wis, angel. Sadurunge ono meneh. Apa ku masuk Pak Eko lho. Sing luwih parah meneh ono. Tarik sis. Semongko. Masya Allah, assalamualaikum ngono, tarik sis, yo nyandek kok arek ya semongko. Ya Allah, sampai segitunya nggih. Hadirin makanya kita viralkan di rumah itu selalu mengucap salam ya. Jangan pernah meso, nggih. Tiba COK. Blani. Masih aku arek Surabaya, bonek ya. Tapi saya alhamdulillah nggak pernah mesu. Arek bonek-bonek mesu ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita sekarang ini akhlaknya tidak sama dengan zaman kita, Bapak dan Ibu. Zamannya dhewe cilik biyen, lek liwat nang ngarep ana wong tua lungguh, mesti awake dhewe mbungkuk terus ngomong apa? Amit, nyuwun sewu. Arek saiki ya ngono ta? Enggak. Kadang bapak ibu ndelok TV karo turu nang ngisor, lu anake mentingkrang ndukur kursi dolinan HP. Ya Allah, apa kemudian anak kita salahkan? Ndak bisa Bu, dhewe yang harus koreksi. Karena apa? Orang tua itu kan contoh, anak-anak itu peniru yang ulung. Apa yang dilihat, apa yang didengar dengan cepat anak-anak itu akan meniru. Makanya awake dhewe dadi wong tua kudu ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Nang ngarep ngekeki contoh sing apik, nang tengah ngekeki semangat, nang mburi memberikan dorongan yang terbaik. Harus begitu. Saiki bayangno basa. Sekarang ini sudah sulit kita mencari anak-anak yang iso kromo inggil. Wis angel. Dapat dari mana? Kadang-kadang guru nih lo gak iso basa. Ya, kadang-kadang wong tua ya gak iso basa.
Pak ngapunten Pak nggih. Ibu niku sampai sak menika tasik krama enggal ten panjenengan mboten. Misalnya waktu dahar, Kang Mas menika daharanipun sampun siaga. Monggo kula aturi panjenengan dahar rumiyin. Masih gitu Pak, ibu-ibu? Enggak Pak ya? Blas. Langsung ae. Pak, sego wis mateng iki lho kono ndang jeglak. Masya Allah. Akhirnya anak-anak tidak bisa Bu. Ya anak-anak akhirnya kan tidak bisa apa-apa. Saya itu guru, sekarang jadi kepala sekolah. Pernah suatu ketika saya jadi guru, anak-anak tanya ke saya, Pak Jono, PR halaman piro Pak Jono? Sampai wingi ketemu aku nang tunjungan iku lapo ae Pak. Saya tahu nak, sajane awakmu itu koncoku tak ke muridku. Lho nang omah kuwi ditakoki ya mbek wong tangga-tangga iku. Le, bapakmu nang ndi le? Bapak kula dereng teko. Derenge basa teko iki lho sing salah. Pak guru teko. Ini basa yang aduh kurang sekarang nggih. Coba ibu-ibu tak coba nang ibu-ibu. Bu, napa basa ibu krama inggile? Bapak turu kula adus. Bapak turu aku adus. Napa Bu basane? Bapak sare kula siram. Sampai ngajari kurang ajar dulu. Bapak sare kok disiram. Sing bener napa, Pak? Bapak-bapak emang ibu-ibu ngono. Bapak napa sing bener, Pak? Bapak sare kula adus. Awake dhewe gak oleh dibosono. Ya, ku akeh sing salah iku wis ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, lek wong ku gelem krama inggil, insyaallah rumah tanggae ketokane damai. Misale bapak ambek ibu tukaran gara-gara anake nakal. Bapake ngamuk. Ya, suarane banter tapi boso. Dirungokno kan enak. Diajeng. Kula nggih sampun mangertos menawi panjenenganipun menika ibuipun lari-lari. Mulai enjing ngantos enjing malih panjenengan engkang rawat, engkang gula wenta lari-lari. Tapi dos pundi lari-lari saged nakal kados mengaten. Ngamuk Bu bapak ibu. Ibuke yo ngamuk pisan mau disalahno terus sampai sing lanang. Ngamuk tapi boso. Inggih Kakang Mas. Kula nggih sampun mangertos menawi panjenenganipun menika ramanipun lari-lari mulai enjing ngantos sonten panjenengan nyambut damel pados arta damel kula lan lari-lari, tapi panjenengan boten saged nyalakaken kula kemawon. Ngamuk niku Bu. Tanggae krungu. Wong suarane banter. Le, bapak makmu iku lha apa Le? Biasa Pak Le. Latihan ketoprak. Lho kan enak gitu loh. Tapi coba lek misale jenengan ngamuk tukaran mbek bojo sampean gawe basa Surabaya. Ayo. Sing jenenge kebun binatang Surabaya iku mlebu kabeh nang omah. Mata yu. Masya Allah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah ini ada informasi ya Bapak Ibu. Mungkin bisa kita koreksi anak-anak nih. Sekarang ini yang lagi ngetren itu ada namanya permainan barcode. Nggih. Permainan barcode ini bahaya ibu-ibu. Permainan barcode itu apa? Nah, niki namine lengan niku disilet Bu. Setiap anak itu punya masalah silet sekali. 2 masalah silet lagi. Disetrap gurue silet. Diseneni ibuke silet. Ditukaran mbek koncone silet, putus sampai pacare silet, nilainya elek silet. Pokoknya setiap ada masalah silet Bu. Bisa pakai silet, bisa pakai cutter, bisa pakai penggaris dari besi. Kemarin saya operasi razia ke murid-murid saya. Guru-guru saya suruh, Bu, ayo rahasia anak lengan dan tasnya anak-anak. Tasnya alhamdulillah aman, anak-anak tidak ada membawa yang dilarang. Tapi tangannya kemarin saya temukan ada 6 anak-anak perempuan semua 6.
Ada 6 anak itu ada fotonya saya, ya. 6 anak, Bu. Jadi mereka tuh sulit dideteksi karena mereka lengan panjang. Jadi mereka ketahuan ketika mereka kumpul satu geng ya istilahnya ya. Aku luakeh gitu, masya Allah. Nggih. Dan itu sudah mulai nyebar kemana-mana. Saya khawatir, Bu, aku pas nyilete ambek emosi, jebret kebablasan. Apa gak urat nadine pedot? Lah urat nadine pedot tak pendarahan. Wis pendarahan ya ndang cepet go nang rumah sakit. Lah lek telat, nah karek sedo ya arek iku. Ya gak bahaya ta. Monggo Bu, mangke diperiksa nggih anak-anak nggih. Karena kita tuh kadang-kadang nggak tahu, kadang-kadang arek-arek nang ngarepe dhewe ku sopan, tapi nang jopo lho gak ngerti dhewe salah pergaulan. Monggo ndak apa-apa nanti, ya jangan divonis langsung Bu, ya caranya yang baik ya. Saya nak delok nah lho. Kalau emang ada Bu, segera dilaporkan ke sekolah karena biasa terjadinya di sekolahan. Ya. Jadi yang Bapak Ibu guru monggo, Bapak dan Ibu dirazia mumpung belum terlambat. Dan udah nyebar, karena apa? Anak-anak kita tuh punya komunitas, Pak. Komunitas di Facebook, komunitas di IG, komunitas di TikTok. Lah, barcode ini nyebar lewat komunitas TikTok. Lah kita kan nggak masuk komunitas mereka. Jadi supaya kita tahu perkembangan anak-anak, ayo masuk ke Facebook, kita masuk ke komunitas IG, masuk ke Twitter, masuk ke TikTok, biar kita tahu perkembangannya dan bisa memantau anak kita melalui komunitas itu. Gitu loh, oke? Dicoba ya, ditinggal Bapak Ibu guru coba diperiksa niku. Bapak Ibu yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi 4 hal itu jadi pilar kita, Islam kita kafah. Ya apa akidaya wae dhewe. Aja sampai dikotori ambek TBC, tahayul, bid'ah dan khurafat. Kemudian ibadah kita juga begitu, harus sesuai aturan dari Allah dan Rasulullah. Yang Rasulnya man amila amalan solihan laisa amruna fahuwa raddun. Barang siapa yang melakukan suatu amal ibadah yang gak ada contoh dari aku maka tertolak. Kemudian yang ketiga yaitu muamalah. Ae dhewe kalau iso ambek tangga teparu sing apik. Kita memberikan kemanfaatan kepada orang yang ada di sekitar kita. Kemudian yang keempat adalah kita harus punya akhlak yang baik, akhlak yang mulia, akhlak yang luhur, sehingga kita bisa jadi contoh suri teladan bagi keluarga kita, anak-anak kita dan orang-orang sekitar kita. Bapak Ibu, itu aja yang bisa saya sampaikan. Ini tanya jawab ya? Tanya jawab ditutup. Bapak Ibu mungkin ada